ni Tuhan ta naing bongo ma barisan prosesi jongjong mahita sa luhut na.
mangonodo didok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dangau na punasa poda ni namarsuru au doi molo adong manangise nama bahen lomoni rohani amai boton ni ido taringot tu podai manang nasian debatai manang nahuataho ni sian roharo aku sadiri songon nanidok ni surati akka batangaik na mangudu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani sude dengan bahasa na marragam-ragami. Alani pasu-pasum do obahen marparbue sude na niula ni tangan nami. Jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar. Di bahini marpungu hami nuaing madok mauliate sian nasa rohanami tuho. Siat tangamu do sude hujalo hami nasa nadengkat tu daging nami doho tutod di nami. Jala asini rohamdo na mangaramoti hami. Ope say jalo mahamolateon ni rohanami. Akup ni i say leho matodim tu hami. Namamuhay doho patiurhon mata ni rohanami. Asalam huida hami sude dengan sude naulin na pinatongomi tu hami. Asalam ringgas rohanami memuji dohot pasanga poko marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Kamu mapati ni debata imana tarsurat sian pesalmen ono pulupitu ayat pitu songonoma didok tanoon mangalehon gogona sai pasu-pasuon ni debata debatat tadohita ima sahana atong rap mangidogugu mahita tu debata laho mangulahon patit nai.
bagasan uduk doho serep ni roha tatopoti madosat tanda godangi tuadopan ni debata martangiang mahita ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang para si rohana sumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa doho pangalasion nami na godangi di jolom tata mahami marhite asini roham jala sesa madosa nami saluhutna alani pakokopon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songo sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadik kodalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapom madi debata na di Gijang. Amin. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion imana tersurat di 2 Petrus tolu mamukama ayat sada sahatu ayat pitu. Omma surat napaduahon nahu surat tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roha di hamu marhite-hite hata si paingot. Omma narumikot boto muna naroma diaka ari parpudi akka pangalesem parhata isak-isak na manguloi akka hisap na sendiri.
lahomadok songoni dang mangato rohana sida naung sian aik do langit nang tano jalamar hite-hite aik do hajajadi hinorhon ni hata ni debata. Jalamar hite sian hataido diramoti ibanan langit doho tano nuaing dipeop do asatu api diari paruhuman jala hamaguan ni jolma akkana jahati ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tidak kom mahata haporseo tai songon nahina tidak kon didongata saha porseao disadok portibion rak mahita madok au porsea ido ama pergugu nasuhatu dusa na tumo palangi doho tano au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe ya siator di porbadia Dora sohabuan ido tuhata natumaon da bernit di panguhuman di selatus namate terpasal do ibana di hau pinarsilang da tua tuan turu pemikanu namulak mangulu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundu di siamun debata Jehovah amanai parbuku nasu hatu dosani di sima ibana pai mamlak slogo tutanoon manguhumi halat na mangulu doho namate au porsea ditudi porbadia jalado sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namado mulang mangulu susto yang yahalak namate doho dihanguluan nasura suda. Amin. Tabige matiting ni huriata Titing namasa di HKBP Sutoyo Minggu 7 November 2021 na parjolo goar doho topik minggu goar ni minggu sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung minggu hasi tolu sadaon ni debata topik minggu mangaradoti nasa natinopa na paduahon dana nasorang Kamis 7 Oktober 2021 di basa-basa tuhataro sarada danak bawa di keluarga normal Sitorus inangi yanti boromanurung sian sektor condet Rabu 27 Oktober 2021 di basa-basa tuhataro sarada danak boru sian keluarga Joniko Sihol Paima sianipar inangi Evi Herlina Bor sianturi sian sektor perdatam Hipas dodak danaki suang songoni natorasna patoluhon pelean tujolo sadarion minggu 7 November 2021 dung sidung jamita papungu pelean tujolo nilanggata dohita tu kategorial ama dohot silua pesta gotilon lasmaro hatta pasahaton peleani opat
Tona Rapat Pendeta HKBP 2021. Rapat Pendeta HKBP 2021 tanggal 25-1 Oktober 2021 nunga sipul di Patupa dalam mardalan do denggan dung sipul titingon jahau do tona Rapat Pendeta. 5. Rapat Resort Patupani Huriata do Rapat Resort di HKB Sutoyo 12 November 2021 pukul 10 siang 00 WIB. Maringanan di lantai 2 ruang serbaguna HKBP Sutoyo. Napa onopon pertangyangan sektor live streaming. Patupani Huriata do kebaktian sektor secara tatap muka manang offline dot live streaming Kamis 10 November 2021 mulai pukul 10 siang 30. Pinangido tu sudah ruas na di sektor-sektor dohot perhalado HKB Sutoyo asaroma dohot di pertangani di gereja manang marhite channel YouTube HKB Sutoyo doho Zoom meeting. Napa pituhon maka tindakkon haporsiaon parguru malua 2020 sada. Naing maka tindakkon haporsiaon ma parguru malua HKB Resort Sutoyo tahun 2020 sada. Hopartu na maka tindakkon haporsiaoni Patupani Huriama na perjolo ujian tulisan Sabtu 20 November 2021 pukul 16.00 WIB. B. Ujian lisan Jumat 26 November 2021 pukul 16 WIB. C. Maka tindakan haporsiaon Minggu 5 Desember 2021 ibadah pukul 10.00 WIB. Napa waluhon Panitia Natal tahun 2020 sada. Panitia Natal HKB Sutoyo tahun 2020 sada sektor Penas dohot paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Pinangino tusude Panitia Natal HKB Sutoyo tahun 2020 sada asa di Patupa rapot taringot tu pesta Natali. Nah pasiahon Panitia Pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo. Panitia Pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo tahun 2021 ima ama HKBP Sutoyo. Pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo di Patupa Sadarion Minggu 7 November 2021 dalam pertording ni parminggioni ima sada ibadah perjolo pukul 6.00. Ibadah kedua pukul 8.00. Ibadah ketiga pukul 10 puncak acara Pesta Gotilon. 4. Ibadah keempat pukul 15.00. 5. Ibadah kelima pukul 18.00. Napa sapuluhon barita habot niroha nunga jumolo marujung ngolu sahalak ruas ama Sagom Tambun Sabtu 6 November 2021 tutu umur 60 tahun. Hina baluhon ni inang Tina Mary Boru Sibarani. Jara di Patupa Huriatro ibadah minggu di rumah duka Rumah Sakit Gatot Subroto pukul 9.00 ni hobasani amang pendeta RS Lumban Raja. Tuhat tama mangapuli sude keluarga na tininggalhon. Pasaplusadahon sumbangan. Bicalo Huriataro sumbangan sian panitia Pesta Gotilon dohot parheon ama HKB Sutoyo bunga altar tu Minggu 7 November 2021 hamuleteon siala dengan pandalan Pesta Gotilon dohot parheon ama HKBP Sutoyo di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani sanarita begema tonani hasil rapat pendeta HKBP sian abang pendeta menate. Tatangihon majolo to narabot padita HKBP tahun 2020 sada madaboton nahina holongan sude ruas ni Huria Kristen Batak Protestan marhiti padita resort di inganan Nabi. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata mata dohot parsoran ni tod di porbadia mamad dongani hamu saluhutna amin. Mauliate mata doktu di bata alania sini rohana na madongani jala mamasu-masu huriana di ragam ni ulauna dohot akan aposona madohoti rabot padita HKBP
na dipatupa di hari 25 sahat rodi 20 Oktober 2020 sada. Gabe singo tombatongon rapot padita HKBP tahun 2020 sadaon. Ala dipatupa merumakon semi virtual di seminarium Sipoholon dohot di saplonom inganan na asing. Hinorhon ni pandemi COVID-10 sia naso marhaujunga dobe. Sinodangan ni tema debatado hatuauku hagogoku dohot puji-pujiaku dang mabiarau Jesaya 12 ayat 2. Dohot sub tema padita HKBP rap marhaposa tu debata jala marsiurupa di partikian COVID-10 sia. Ni dohotan ni 1.700 sia halak sian 1.110 sia halak padita HKBP na mangula di Huria Resort Distrik Lembaga dohot di luar negeri nang namanguduti persikolaan ani uluhon ni ketua rapot padita HKBP padita Dr. Robinson Butar-Butar. Dengkado mardalan rapotisian bonana sahat tu ujungna di bagasan parhaha maranggion holong ni roha dohot hasadaon dibuhay do rapoti marhiti pertangiangan dohot ulaun na badia pataruhon sude parrapot asa marparsirangguton sude sihatan di bagasan pos ni roha dohot haud duhot tu debata tutu dang targohi hinasiholan ni sude parrapot boy pajukpang bohi be songon nasomal dalan masirarian kuhut patol hason akka parsoryon nabi laho masih tangyangan dohot marsiurupan diaka ragam ni pakubasioni ala dipatu paparrapotoni diinganan na meragam adong pitu ipola nabui putihon sian rapot padita HKBP 2020 sada tusude ruas ni HKBP parjolo marhite tema dohot subtema di bohali do akka padita ni HKBP lahu makubasi huriana di ragam ni akka parhusoran ni partikian pandita ni HKBP ikon marhapor siyaw tu debatasi tolu sadai natuk paluahon sian nasa ragam ni hamaolon na binulus ni huria itonga-tonga ni portibion tahapor siyai do nahola debata hatuaon hagogo dohot si puji-pujion dang tagamon mabiar hita ibanado pangaluan dohot haporusata tarlumobi di hamamasa ni pandemi COVID-10 siyai pandita ni HKBP marhapor siyaon lahu manugunogu dohot marmahani ruas ni HKBP asa unang marpangucadean tu hagogoon dohot huaso di portibion balik sata he ikon lam marsihohot tu debata lahu mangului dohot mangulahon lomo ni rohana suang songoni di nalaho mangadopi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multidimensional dohot era digitalisasi internetisasi nagabi pasu-pasu laho paulihon parngoluon na dumenggan di bagasan hapor siyauni na paluaho kita dohot marsiurupan mamorsan akka nadokdoki laho mangului Kristus paduahon bagas situtudo di parukilhon para rapot padita marhite komisi teologi hamamasa ni COVID-10 sia na niadopan ni saluhut jolma manisia di sadok portibion ima tu debata do huriai maporus jala marhaposan songon huria na pinaujakna di hasianganon ikkon manoktong do huriai lampita lam gadda jala lam magudang nakpetongon mangadopi pandemi marsitutu patupa dohot paradehon hangoluan nasiat tuhat tatu sudehu maliaksa asa ganup taruli di hahipason dohot haluaon ditupahi debatado hita marhite parbinotoa dohot hamajuon lahu mangadopi pandemion na mardomu tu hahipason dohot parsaoran marhite digitalisasi manang virtual tajakod dodeba sian hamajuoni lahu mangurupi hita mangiahi haipason dohot manguduti huhut pabidakkon akka parsaoran di tonga di huriai di hari katon rapot padita do nang akka natau pada sippon makehei pakubasion sian huria marsada-sada sahatu hatopan ima panidangyon hapor siaw ni HKBP di tonga ni pandemi dohot revolusi industri 4.0 agenda ni HKBP dia ka ulaw na totu si patudu ni pamakeon petunjuk pelaksanaan ni ruhut permahanio dohot pamicangon RPP HKBP dalalaho manggohi pajauon ni huriana di tonga ni portibion patuluhon taparukilhon do hasisigan ni lingkungan hidup sahat tutikyon na patubuh hasusaan tu jolma
suacuana dohot pahap-pahanan marojahan tu konpensi HKBP ta soarahot do asa takas rap saroha hita dohot pamaretta suang songoni nang pengusaha mengaradoti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup paopaton tahalas sodo nang persitutuon ni sadok ruas nang perhalado ni HKBP manggohi tanggung jawabna tu dana pensiun HKBP marhite dalan namarragam patupa ulaun papunguhon tupak gerakan Rp1.000 per hari dohot lan akana asing ubahen bui tagarar utang dana pensiuni kodangna 57 miliar 280 juta rupiah mamuk kasian Januari sahatro di Oktober 2020 sada jalata hirim bui terpapungu kodangna 47 miliar 515 juta 74.420 sia rupiah nari sahatu Desember 2020 sada tu Januari 2022 mengabui mucat program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti inobasan di dana pensiun lembaga keuangan dohot pakirimon boi hita malua sian paru kilo dana pensiun naniado panihuriat tadi bagasan tikki nama caileleng palimahon marsitutu do parrapot laho papiton suri nasa pakobasion ni huriata dohot patuluson sentralisasi perhepengon ni HKBP laho paujukon hamaolon pada laton mutasi jala disakapi huriata nunga boy merdala tu tahun 2022 naro nunga dibuka patupa kajian di bagason hamanaton paima di pasaha tu sudi ruas dohot paralado ni huria di sadok HKBP laho pasauton tahi nadinggani dung jolo tapapungu jala tapasahat tu tim kaji sude data narikot sian akka huria tarlumobi balajon yakka pangula nagok tike paonopon lam tu dengganna do parhaha maranggion ni padita marhite tupak liat padita dohot dana solidaritas padita laho manarihon akka padita na mangadopi ragam ni hamaolon dohot parukilot di tonga-tonga ni pakobasion nang di parnguluon si Ganopari ala ni parsahiton dohot ragam ni hamaolod di huria dohot masyarakat papituhon laos marhiti rapoti mengetarpilit ketua rapot padita naik baru periode 2020 sada sahat rodi 2025 ima amata padita Maulinus Regar sarjana teologi tatangyak ko jala taurubi nasadi manasida mangulahon ulaun nasongon KRP anggiat lam tuhi catna pakobasion yakana bosona ditonga-tonga ni huriana songoni mapinasahatona ni rapot padita tu sadok HKBP saya dipergugoi jala di patau de batama huriana laho pasauton tahina bahen sangap di goarna gabi pasu-pasu tu tonga-tonga ni portibion tahapo sima de batah nasun hinagugoi ma napaluahon huriana dinamanggadopi nasa ragam ni hamaolo diganuk partikian Seminarium Sibolon 20 Oktober tahun 2020 sada tapi madongan tangiang eporus HKBP manang KRP HKBP 2010 2020 sada pendeta Dr. Robinson putar-putar di tanda tangani songonima tonani rapot padita mau lihat emang nuaing kapasahat ma partikian laho sambutan siang panitia pesta gotilon dohot parionama Horas Shalom Horas madihida sudi ruas ni HKBP Sutoyo dimanapun berada. Sebelum saya memberikan kata sambutan dari Ketua Panitia Pesta Parheon dan Pesta Gotilon dan Pesta Parheon Ama, tadi tertunda lagu Hehe Maama. Menurut operator sudah bisa. Mari kita nyanyikan Aku He
darion marlas ni roha dohita. Ui tapatupa acara pesta gotilon. Dohot pesta parheheon ama. Ini semua adalah karena berkat-berkat Tuhan nata jalo siat Tuhan. Walaupun keadaan sulit dan masih dilanda situasi COVID-19. Tema kita Pesta Parheheon Pesta Gotilon dan Parheheon Ama tahun ini adalah bersyukur kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Pesta Gotilon tapatu pasadirion ima dalan lao pasahaton hamula teota lao memuji Tuhan. Jadi alehoma di bagasan ias iroha hamula tatai Tuhan dalam tok kita mangidul Tuhan mos asa diparibui kita mangadupi hamaula non jala hatok masalku COVID-19 siap teman-teman. Amin. Amin. Untuk Parheheon Ama. Parheheon Ama HKBP Sutoyo adalah momen untuk kebangkitan ama HKBP Sutoyo, di mana kaum ama adalah sesuatu yang harus kita pelihara dan kita dukung agar para peran ama di dalam keluarga Kristen sesuai dengan ajaran Kristus. Upaya untuk mendukung peran ama sebagai role model dalam kehidupan keluarga Kristen harus terpelihara, karena peran strategis ama sangat besar di dalam kehidupan keluarga Kristen dan sebagai gambaran bahwa Tuhan adalah sungguh hadir di dalam keluarga Kristen. Untuk panitia mulai gudang pasahat kedua panitia Pesta Gotilon, dengan kerja keras kita selama 1 bulan sudah dapat kita melakukan acara Pesta Gotilon Parheheon Ama HKBP dengan baik. Walaupun di situasi kita sibuk luar biasa untuk aktivitas sehari-hari, tapi kita masih bisa menyempatkan waktu untuk membuat acara ini dengan baik. Jadi ima kata sambutan sian ketua panitia Pesta Gotilon dan Parheheon Ama HKBP Sutoyo adong kekurangan panitia dalam acara ini mohon dimaafkan. Amin. Lihat ya. Kor virtual perempuan.
Arede mahita kuhuk mata basaha peliata sada A sada B.
Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pasroha sadarion ala hobar Tuhan putusan ni rabot huriata. Dot liturgi manang agenda ni HKBP. Ikon patupau tado pesta gotilon di bagasan sada tahun. Manang sada hali di bagasan seganuk tahun. Laos di bagasan oba soma. Napadungu hobar tu almanak ni HKBP. Parhiu nama. Disadok HKBP hobar tu almanak tai. Jala dua ulau namar situ do natapatu pa di bagasan tikion asa marningot kita madok mau lihat itu di Batak di bayani las marohata patupa pesta gotilonon dohot parhiu nama tarumubi parhiu ama manang aka ama ni huriata asa ingot kita ama namar sahala do hita itonga-tonga ni portibion. Amen. So nagaledo nopo do Akaama maju mengalusi ate angwa kainan di bagas rohana maju dialusi. Amen akamang. Ayo. So sangar nak syukur aku enak baru kami amau naraku. Ngadi bayan di si parhiu nama yang tampil pertama so maguling. Na baru nai. Alai ending nai sa do habe. Sehingga masongon hita teh kendala itu pasti ada. Songon Covid na mampensi gaun alay dang sudat hita marpesta gotilon ala ni Covid. Hamuna manami na nami turpuk di hita di bagasan minggu sadarion ima sian buku pesalmen bidu 146 ayat sada saat rodi 10 ujahau matu hita sonon matar surat disi soso man dokon marhana lopon di bata. Haleluya. Alito diku puji majahuba. Pujiku majahuba saliling au mangulu. Saya edehono kudo de bataku saliling adong dopiau. Unang marhaposa kamu tu aka pangarajai. Tu anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot todinai mula maibana tu tanona. Diari nasasadai pesan ma sudi akka sakap-sakap nai. Mertua ma manang ise nama bahan debatan si Jakko pangurupina. Marpakirimon ibana di Jahuba di batana. Si topa langit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudina. Si ingot hasitongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tu akana nirupa. Silihon si panganon tu akana male. Jahuba makarhari akana tarate. Jahuba patongor mata ni akana mapitung. Jahuba pahihi akana tuki. Jahuba makaholongi akka partigor. Jahuba mangaramoti halak naburo. Ibana margoguyuhon akana sopot somarama somarina. Dohot akana mabalu. Jala dipalipi yang godalan ni aka perjahat. Jahu baru raja rodi saliling-lilingna debatami alision marsudut-sudut do. Haleluya. Ido sahatna. Turpukta di bagasan mingguon di pesta gotilon dot parihunama hobar tu alamanak tai didok mangaraduti nasa natinopa. Mengasihi bumi dan segala isinya. Hurian ni Kristus na hinaholongan adong do molo tajaha di sada Musa sada taringo tu cerita ni panopaon adong do najujut hita lupa manang dang maparwahon kalimat demi kalimat sia natar surat di sada Musa sadai ayat sada 1 ayat berikutnya. Dia mai na menarik sa sitong na molo didok rupaning bahwa naing manopad debata naing manguduti panopon na say didok do nung ngadinggan di ida debata saluhutna. Dan ini adalah menjadi dasar Tuhan, dasar Allah untuk melanjutkan ciptaannya. Nomor 8,
dang diuduti debata pano-pauna berikutna molo sodinggad do besudi. Dang tarpatu pamanang dang dipatu pa debata pano-pauna mangihut molo dang diida debata dinggan na tinopana na perjului. Nah, menarik saya ceritai adalah bahwa Tuhan ingin berkarya dengan sempurna. Tuhan ingin memberikan yang terbaik bagi dunia dan bagi manusia. Ala buah ai mado anon dung sidung sudi na tinopanay jolmai na neng topaun na ido na madai na menikmati akan na tinopanay di bata dang di bata di topa di bata suaswanan di topa di bata pidung na martonga-tonga langit di topa di bata aka ihan dot aka narung di aik dok sudi teh aka binatang sudi neng tujol mado. Tuhan tidak pernah menciptakan sembarangan. Tuhan tidak mau karyanya itu, hasil karyanya itu asal-asalan. Tidak. Dibaheni ala untuk kebutuhan dicol madui ala riko tujol maido natino panai nadinggani naung tino panai adorang so diuduti di paradi dosa luna asa adong panganon di colmai. Jadi prinsip nadinggan sia debatado amanginang asa namangihut matuhita nuay akajol mana tinopana didok mangaraduti nasa natinopa ala nung nadinggan molo nadinggani ikon lemdinggan manian akanang adong nadinggani unang tasigay ido makana di rapot padita nasalpu padita hatopan ala masa covid adong do nakin sobartu na janawon di padita siahan adong do 10 titik inganan parrapotani dang bui di papungu sudi adong na di Sipoholon adong na di Tarutung, adong na di berbagai tempat, anggohita na di DKI Jakarta, distrik DKI Jakarta, di Patupa ma di Bogor. Dipergumulkan do taringo tu songo dia do hita melestarikan alam. Melestarikan alam. Ay nga sihiga alamon. Ya, tabering dia ke YouTube, dia ke media sosial, media cetak, manang media elektronik pe. Hampir setiap hari kita mendengar kerusakan alam. HP natuhita doi. Songo dia dohita manigai narikok dihita. Songo didok ni halak batak dilituhi mata ni mual naninna. Kita diajarkan untuk parroha na mangaraduti, parroha na makaholongi, parroha na majaga, na padinggaton nang adongi. Jala ikon tadukdo mau lihat itu di bata. Ido ubahena parpesalmen didok. Na menarik santur puktau nate. Dibonai marhiti hata haleluya. Puji Tuhan, praise the Lord. Diakhiri juga haleluya. Puji Tuhan. Praise the Lord. Itu artinya amanginang ketika kita lahir dung marroha hita satu ujung ningolutta sian nasugut satu namulak musi tu marsugut nei totalitas ngulu ni jolmai ikon mamuji jahubado ai nunga di parade di bata salu na narikot ningolutta apapun itu. Nah tapi di bagasan partikian waengon godang akan nasiga apalagi taring untuk kopi tadi siga do parsauran siga do akan adinggan ya ali sudah mahita madok mulat itu jahuba tidak kan itu banakin hutadda do akaruas tarupani alaihi nurhoni maskeron usuku manakin salah amang amata
dia inang niku. Ba ini amangna ala ni mamaskeron da siga doro padi. Diri pudu ngasinyum HP dang senyum dope. Dang teri dah lani maskeri rupane. Mari kita mencoba manginang marhiti turpukta sadarion. Kita lihat jika ada kesempatan momen sekecil apapun untuk bersyukur, untuk madok mauliate, untuk memuji Tuhan, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan, pakai tiki. Unang pakai itu nasodenggan. Itu dah. Setiap momen sekecil apapun itu, jangan biarkan waktu yang ada, yang kita jalani ini tanpa memuji Tuhan. Aidi sarod debatado ngoluta, rasira sadarion. Di pasu-pasu debatado akan nataula. Di pararedo akan narikoti di ngoluta. Jala ido ujahata lau madok moliati itu debata. Diramo itu HP hita. Nang pi di bagasan COVID. Da me biar do hita lani COVID to. Me biar. Tu gereja pejol ma ikon mar masker. Dia disedo paju panghita do debata alai hinor honni biarta mar masker hita. Alai sungona hodok nakin. Ikon tapakke do tiki lau memuji debata. Molo didok pesta gotilon. Oma kadang ala jujut taulahon pesta gotilon nanti hampir tiap tahun data pesta tapatuba pesta gotilon. Gabi ulu dulu bahita do pesta gotilonon kan begitu. Ya. Madok mulate oke, madok mulate do. Nah, namar ningot di padan narubi taringot tu pesta panen doi mulana. Ikut diingot halak Israel do naung adong na adongi na dijaloni ruas halak Israeli nang tuhita siad debatadoi nang ngulut tahun siad debatado habis tarat tahun siad debatado keluarga ta siad debatado sudi na adong yang kita rasa itu menjadi milik kita, ingot siad debatadui songon hala Israel di sarior debata siad debatadui molo tungpi bukas nasida siad Mesir satu Kanaan gabi milik ni hala Israel Kanaan siad debatadui molo tungpi nasida mangula jala dapat perbuina siad debatadui mangula hita jolma mana burboni i alai anggo jadina di debata doi apa na taula. Apakah itu karena memang kemampuan kita? Ingot siat debata doi. Dan selebrasi pesta gotilon tidak. Aleha taridaan na memang songon namar pesta kita alalas rohat talo matuk mauliat itu debata. Didok nakin desa sadap ali todikku puji majahuba dan didokon ali pikirakku puji majahuba. Ali dagiku, ali nguluku puji majabu, ali todikku. Ai sa debatado todi. Dung ditopa debata jol mai diulusuma hosa. Todi nefes. Todi isya debatado. Didok ali todikku puji majahuba dang pikirat tay nang lama muji Tuhan. Ai molo pikirat do mamuji Tuhan. Ai pikirat to kan angka-angka do nate. Untung rugi do pikirat tahun. Ya. Molo tapake pikirat ta molo hurui pidongan manguru pidonga kita mau rumahnya dia na torana 100 gabi 20 mana gabi 80 mau rumahnya dia itu pikiran kita ale molo todi molo ngulut tamanang todi na debata itu madok mau liate manguru pidongan adung do pakirimon na marlipat-lipat jalon dewata jaloon na siya debata dia kana gir-gir mangalehon mangurubi nang tuhuri yape itu harus kita yakin na manginang na mangurubi debata do hita molo adong tapasaha tuhuriana
dan mengurupi manangise. Tidak. Di bahini tahu uji mah di bagasan mulut tahun. Apakah kita sudah bersyukur? Apakah kita sudah mandok mauliate? Apakah kita sudah bisa menunjukkan bahwa kita adalah orang Kristen yang baik dengan mengucap syukur kepada Tuhan? Ya. Bersyukur mandok mauliate. Nungahya hujami tahun taring itu akar buasa gabi adong hata mauliate naso adokke di halak batak hata mauliate na diciptahon ni upui il nomen sedwi hata mauliate sian hata mauliate ateku anggo adorang sui dang di bawah halak batak madok mauliate molo dileon no oleh sonido madok mauliate sudi nunga di barade di bata. Persoalannya kita mau mengambil atau tidak. Jalo ta jaloi alai taulahon muse akanan diroknai. Karena saya yakin amanginang halak nama dok mauliate ada kekuatan yang baru dalam hidupnya. Halak na jujuk madok mauliate adong do energi nai baru roh sian ngulunaon. Ada semangat yang baru bagi orang yang selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Ada komitmen yang baru juga bagi orang yang selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Dan bagi orang yang selalu bersyukur, dia dimampukan melihat hal-hal yang baik di dalam kehidupannya. Dan sudat hita marlasin roha alani akka hamaolo nadadupi ingot tamui tarsongon na masanway ngon ate marpesta mahalak adong do na sudat marpesta kan alani COVID alay dungaga morutik marpestahi mahalak urok matuhita hola na ditudda do halak marpesta alani COVID alay ikusaw do ibana marpesta marlas niruhan. Dan kehidupan orang Kristen hendaklah demikian amanginang. Unang alani hamaolon naro tungolum. Unang maalani akasi pikiran naborat dingolum. Unang maalani akka persoalan dingolum. Gabi lupa hita marlas ni roha. Hea duhu bereng nama balu. Jala ama doon nama baluon na huberengon. Jadi batangis matong anggo amatay kan biasa do sa tay maju ka ama na babalu at maap maju da kan jarang do tangis ama na babalu kan dibukaw tik dibereng jol may na ale mo lakay na kan mo babalu ate ide na hanaison magtudo jo kay na hanada di na imani okay mulate menang barna biru baju muna baga ba kan mola kain na mabalu kan asing do sapi lupa ibana narong hula-hula di pudina kan mola kama sadong do memang akama na mabalu natangis sumiduduk na ya adong do hubereng nga mabalu ibana di sido sa tabi jenazai mangam mak ini saksian saya mang ini saya lihat ala hutadda do na babalon dijogel lang non pas lagi mangan kan ibu tuh hamur marhua tabay jo jagal na hinina mangidu tab buah matay ninaraku dinggan badai tu mukida ala nama balu ibana gabi sudah mangan las buhay jol mana jolo di songoni ditikini di kuburani di perbadani kan songoni na joli na halak batak mula nama balu ikut disuruh do nina kuburan nei bila ditubi jol mama asugari balu ina tu mungkin masuk ibana tu kuburan nei ingot marlas ni roha ay ikon tapay ingot do torusi ikon disunggulu di hitam madok moleate marlas ni roha ingot ay ulo do lupa hitam moloso di paingot ikon jojot do hitam madok moleate ikon jojot do hitam marlas ni roha dengan sukacita ay ulo do lupa halak madok moleate aladang dia somalhon ya ido makan alas roha dia jala tajari do kada danak pahuputay yang ka pahupumunay ajari muna tong
Unang ala di leon 100.000 bikin salam opung, dada opung, makasih opung ya nina. Ali 2.000, somalan non nina. Jangan. Hal yang kecil juga harus kita ajari mereka bersyukur. Asa dihasomalhon, asa dihanguluhon nama dok mulyati. Dan orang Kristen harus mampu mengucap syukur dalam situasi apapun, karena dia diberi kemampuan oleh Tuhan untuk melihat yang baik, yang positif, walaupun dalam suasana yang tidak mengenakan. Jadi bata ingok mak tapuji maibana molo di dok perpesal medison mertua memanang isa na mampet debatan si Jakob pangurupina mertua mahita molo tabain debatan si Jakobi pangurupita dabotan tua do halak dabotan berkat do halak nah saya toktong mampet debata pangurupina di bagasan nguluna ai diurupi debata do halak na saya toktong maniup debata lasido dadeng didokon tuhita aka ama teh. Saya ingot doa mulu adong parheo nama. Saya dong do edde. Saya ingot doa edde. Tugu geleng mi mananda. Arte. Habal gaun ni debata las maho. Tugu geleng mi. Adong doha kelemahannya keaman waing. Urikot iba na pardonganon sian geleng na. Seolah-olah ngadong inata di sih. Ya. Ido makana adong setiap tahun adong pungan pariho namon. Anggo pariho ni adang pula wateriho ni alana terus do hehe naon. Perjulu do hehe na sida. Di jabu pikan perjulu do hehe kaina kan. Anggo akama perpudi pe dung radipi sudi baru hehe makama. Ya. Jadi mulak ka amon ya di tahun dasal pu bihudok don. Anggo tudongan nasuin nama hebat nak. Hancur demi kawan. Kan itu? Anak Medan. HP per Porsea do kan begitu ya? Dah dong anak Porsea dah. HP per Shatter do. Anak Medan hancur demi kawan. HP isi do manarho kita tu den haduan. Geleng teh do. Anggo dongani dah ngadongi. Baling di dulu tasokin. Mate do wapete hindam sih. Ya kan? Mulak. Ale mulu geleng teh. Wah. Ngasudat sedih. Marsak tadi luilu. Kaluar musa hepeng na. Lau membiayai akaulau ni. Tugu geleng mi manada. Harajau ni debata. Asa ikon gumudang do aka ama martangi yang sian aka ina alana periho nama do hudokon ya teh ido ikon gumudang do amang ido ai hita do malim di tonga-tonga ni keluargai lapatan di malim adalah hita do mangaramoti mangaradoti partodion ni nasajabui ido malim nang hamip itu aka pertohonan tarlumubi aka pardita ido makana idokon opui Justin Sihombing nahinan mantan ni purusta dosa bulut do di pardita molo so ditanyakon ruasna sehali sadari minimal tada nida malim mahami alai dosa do dang doko dosa bulun dosa do aka ruas molo so ditanyakon padidana sehari seminggu. Namar lapatan ingok mar minggu itu tong. Nah tapi melalui virtual manang live streaming hita. Itu ada korelasi nadinggan rupaning ate. Ya. Ada partisipasi yang saling mendukung satu dengan yang lain. Ditanyakan akapat ditai ruasna. Ganup ari dosa bulun didok opui. Alai dosa do diaka ruas naso manang yakon padidana las mangihu manang tu situana asa sadong do kelemahan ni hami kaperhala dua teh aka padida kada dong do kelemahan nami da itu mungkin da sudi sikop hami padida bere kamu majuau
Karena dong hurang aku, pamamokku kan begitu ya. Ini udah. Ini maka nanti kini marsah tinggal roh aku mau rusak 5 kilo. Habis dung malum, tabamu sih agak ya mang narak di bagasan. Kelemah aku mai. Nah huruf di si kelemahan yang lain juga ada. Tanyakan. Di bahani tu hita aka ama. Malim duhamu amang hita ama. Tanyakan geleng tai. Ai molo dengan geleng tai lubisian nadapo tak kita di bagasan nguluta marlas niroha. Alai molo dang dengan geleng tai. Saya disuruh do tu dia do panikotan. Ulu do songone. Molo dibering goleng nai merbadai do taklana asing. Dang dengan musing uluna satabi. Batu dia mahita. Ino makana unang tasol soli haduan. Molo dipaingok di kita di bagasan obason. Di parheon ama. Di nama di dok parpesal medison. Haleluya, alito diku puji majahoba patubu semangat mai dihita. Lau patuduhon malin du hapeau di tonga-tonga ni keluargaku. Malin du hapeau maradupun akaya nakoku, maradupun aka keluargaku. Atong tapatu pama akan adinggan. Tahu lama akan adinggan di bagasan nguluta. Molo tung pe adong nasolot di bagasan rohamuna. Di bagasan rohata. Tatanyakon ate. Tatayangkon. Ayo pe pesta gotilonon ba memang ikon tapatu pa doi. Udok matu hamu amang. Au meju na buraon di huta-huta do hami. Molohea di boto hamu perhitian. Ya, dang piga nama boto esong di petai. Ate. Perhitian baik ko kamu mah. Pangula na utusan do sudi. Paling 2 guru pegawai negeri ruas nami di tikini. Basong dia mah parhuta-huta kan? Mengata bahwa tuh dakya mar lipstick par huta-huta. Apalagi mar badak. Dakya ya, alai hupatu pahami do pesta gotilo disi. Jala sudido halak manang ruasta berpartisipasi manupahi ulau ni. Tidak ada yang tidak terlibat. Di bahani tapa somal-somal mah. Madok mauleate bersyukur. Marlas niroha. Ai halak na girgir madok mauleate girgir marlas niroha dapotan gugu na baru di bagasan nguluta martanya mahita Tuhan di mata mauleate ma di pasat rohanami ala di pakulingi ho hami di bagasan obason di naboho hupatu pahami pesta gotilon madok mauleate tu adupamu di akanang hugotil hami sian parbui ni nanulan di tangan nami nahura jumi hami jalahu hapor say hami siak kodoi lau supatu pahami du parheon ama di tonga-tonga ni huriam hobbartu almanak ni huriam Tuhan di bata saya paingot mau aka ama ni huriamon di sadok portibion natardok ama jalan nasadar songon ama ibana. Tanggung jawab ulaun songon malim nasida na mangaraduti mangaramoti akapartodion nasabagasi asa diboto nasabagasi Tuhan. Marhiti naung dimemehon akamalim di tonga-tonga ni keluargai. Manadaho manugu-nugu nasida asa mangulu di bagasan lomoni roham. Tuhan di bata di bagasan lasni rohama aka amani huriamon laho majalo ulaoni asa tutu aka amani huriamon gabi amana marsahala na berbiwawa laho patuduhon tanggung jawabna maradupun aka yanakon nang dongan saripe nape atong pasu-pasu malas rohanami di bagasan obason dinang hutang kami hatam nama dok asa toktong hupuji hami ho Tuhan atong paingot mahami asa di bagasan pardalanan ning lunami nang pe adong akahamaulon huingot hami mamuji ho marsaur dohot ho mandok mauleate tu ho marlas niroha di bagasan pardalanan ning lunami ala marhite las niroha dohot nama dok mauleate
gabe jupang mangulu na optimis di bagasan ngulu nami. Atong sa di homa pesta nami di bagasan Nobason, pasu-pasu ka ruas ni huriam, nasa toktong pasidohot, mamestahon pesta gotilonon, pasu-pasu aka ama ni huriam, na ingot, dia ka ulaw do tanggung jawab na songon ama di tonga-tonga ni huriam nang di keluargana, pasu-pasu ma nang las ni rohanami di bagasan Nobason. Sudi akan terlibat, aka panitia na mga lontikina, do pikiran na lau pasaut ton ulaw non tabay ma dihami saluh na las niroha ng pasu-pasum sisa dosa nami Tuhan di bagasan Jesus. Amen. Hamuruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, nuaing sahak mahita tu acara pesta gotilon dohot parheho nama ni huriata, lahu makalason dohot makamulatehon dengan bahasa ni Jahuba, atong di bagasan roha naman dok mauliati tu di bata, tapuji maibana, tadehom ma mangula hita jolma.
holongan sahuria nungai tajalo dengan basa dohot asin roha sian jahuba tau kuhoddo saluhna sileon-leon dengan nasa ulibasa na mauliutus i manaro sian gijang di leoddo dihita parbui ni tano parbui ni suasuanan dot parbui ni akaulota saluhunai nunga tajalo sian jahuba atong data mama hita mandok moliati tu debata didok hatani debata ikon buatomu masian patumonaan ni sadok parbui ni tanui na dapat ho sian tanomi nong nilehon ni jahuba di batam tuho jala pamasuhomu duitu bagasan apang jala buanomu duitu inganan sipilito ni jahuba di batam bahen inganan di guarna ikon burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gugu ni tano buni sinaburhon mi sian saluhut na tubuh di tanomi ganuk taon di pesta gotilon sadarion di badomudo tu pesta parehon ama ni huriata di lo debatado tu ama ulaon do tanggung jawab na balga jala na arga alay taida do torop ni akka ama naso marsahala manguluhon keluargana hurang bisuk nasida mandugu-dugu keluarga nasida be ala sajujut lalap nasida diaka parlalapan Ale Jahuba asli marhami hami sayunang pasobuhami sungguh lima rohani akka ama ruas sikiyamo asa marpananehon hatam som malim hami tongan keluarga mangulau dohot tanggung jawab kami sungguh pada sirohao dohot haserepon asa masih paunian masih sia-sia dohot masih tugutuan atong taruh kamuma sitong persepuluani tu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamuma au taringo tusi ninna jahuba sebaut manang so ukapokku di hamu akapad di luan di langit jala mangusehon tu hamu gabi meradu merlobi-lobi amen laos disomma hita jongjong saluhuna adorang so tataruhon tatortorohomma silua dohot nanang tapasahat tu debata marhiti panortoron marhiti lagu sobbama jahuba jongjong mahita manortor mahita di inganat tabi tapasahat ma gotilota dot amplop tu pusat naung diaturhon panitia hudul mahita tapasa ma tujolo laos marede mahita Di son adong buboan
tadok mamauliati tu Jehovah ay pardinggan basa do ibana rodi saliling dililing na doa sin rohana tu hita nunga tapasahat siluata tu huriana songon parbui ni akana taula atong tangihon hamuma hatane debata na madok alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu asa sadok tuk situtu di hamu jala marlubi-lubi hamu laho patupahon saluhut ulau nadinggan atong taharinggas somma makubasi huriana di bagasad dame sada niroha dohot holong niroha jongjong mahita marede. Tatangnya kon ma pilihan na tapapungon tuado pane debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroro ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni seleon-lehon mitu hami asalam gir-gir hay mandok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata manami perdingkan bahasa na sumurung narodo hami tujolo mabuan puji-pujian do tolop-olop maulati rohanami ala di pasu-pasuho na niulan di tangan nami marlas ni rohami nuai mangalehon sileon-leon nami na dinggani tuho nalau pasanga pokodo hami ala ni pangaramotim di hami doh di akana hula hami jala malua hami di baik kosian ragam ni aka parmaraan na hurang tamado hami nian manjalo asin roham na gudangi ala jujut hulau si hami paretam saya sisa madusa nami jala unang jujur pabahenan nami saya tugu mahami marhiti-hiti sileleomi asalang hubah-ubahami rohana sohasiai jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya buhay ma rohanami marhiti-hiti todim asa hutadahami gudang ni sileleomu tuhami asalam gir-gir hami mandok mauliate saya urubi ma akan napugos dok nadangol unang loas mate atau raparon manang ise na makabiariho saya tatak ma nahalianon jala suruh pangurupi tu nasida saya apoi ma akan namora naduma asa de leon tu akan nahurangan saya pasu-pasu mahatam tu rohanami ai ido hanguluan di tordinami saya pengot hami di ujung nilakanami asa unang holan hanguluan di tanoon na hulu di hami alai tugu-tugu mahami asa hupareak hami hanguluan dot artana soulu sudai sileholonon mutu hami saya pasu-pasu ma namanggonggomi hami dot aka panguhum rodi aka raja asa tigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida paripenai tu aka ulau nadinggan sai paringgas hami mulaulaon ai patik muhiad dui asa lamoru bilangan ni aka na jukat jala lam tutoropna para siroha na pasanga pokok sai buana mahami sian rura hasusa anon tulabungmu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
Amen alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomoni roham di Banua Tungaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami saderon hanguluan siapari. Sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus ya kami pardita dohot parhalado na makubasi huriata nang panitia pasahaton tuhita selamat hari Minggu madihita saluna taingok ma tauduti ma di bagasan sadarion selamat marpesta madihita Tuhan memberkati. Horas pinasaha matu seksi acara. Cik. Halo, satu. Iya, horas madihita saluhutna. Maulihat di Tuhan sadarion marpungudo hita sona somal di akhir tahun pasaton hamaleten nirwata tu debata mardala do denggan. Dihita saluhutna na pungu sadarion dison sian sektor do sian paduan suara songoni nang ruas kok majo kita di hudulata alana adong dope acara selanjutnya berupa hiburan. Jadi pos rohata adong do panitia siap panitia makan bersama do kita kok majo kita di hudulta songoni mah di panitia asa bersiap-siap mah untuk membagikan konsumsi. Oke, tidak berlama-lama. Anon adong do artis-artis lokal, adong do Feby Sitorus. Kita sudah kenal ya Feby Sitorus yang sedang mulai meningkat. Apa namanya popularitasnya ya. Baik, adong do tongan no padita, adong do non sian kor ama mengisi acara ta. Tidak berlama-lama langsung saja kepada artis kita Feby Sitorus untuk tampil ke depan. Mari kita sambut Feby Sitorus. Iya, sementara tu panitia seksi konsumsi asa mardala mas seksi konsumsi. Dihita saluhuna hok majo hita diudulat tate menikmati hiburan. Diiringi keyboard yang tidak asing lagi Mr. Bot Alex Sidaputar. Mr. Botak maksudnya. Kepada Nixon dan Galingging, tolong kita ke panggung. Iya,
Silakan ke panggung untuk membikin Tapasada Marohata. Shalom, Horas untuk kita semua. Enggak dijawab. Shalom. Wah, senang sekali akhirnya saya Baby Sitorus boleh kembali menghibur kita semua yang ada di sini. Walaupun masih dengan kondisi pandemi, tapi nggak boleh mengurangi sukacita kita ya. Oh iya, Baby juga mau mengucapkan selamat hari Minggu untuk kita semua. Happy Sunday. Langsung aja kali ya. Feby mau ajak kita semua untuk nyanyi sama-sama lewat satu lagu yang Feby rasa kita semua, Amang, Inang, Kakak, Abang sudah familiar dengan lagu ini. Ya, apalagi Feby di sini ditemani oleh tulang-tulangku, Amang Boru dan papaku juga. Papa sini dong, Pak. Bapak, sini Pak. Ya, langsung aja. Ini dia Tapasada Marohata. Lagu ini dipersembahkan untuk kita semua.
Dihita saluhna unang kakuda ala acara taton dari kita untuk kita oleh kita. Boy do jongjok kita pasaton era. Apa namanya ini? Mau maju tujolo teh? Apa namanya? Nama sunang kaku memberikan tepuk tangan pe unang sungkan hita. Bohama asarame acara ya. Alana dari kita untuk kita oleh kita. Alana adong do penon ala amang pandita mare dedo adong donong sen korama adong donong siak kami tong. Oke, lanjutkan sekali lagi. Baby, lanjut lagi, lanjut. Jadi itu panitia, untuk panitia supaya segera melaksanakan tugasnya menjalankan konsumsi. Hok majohi tetap di tempat tak. Posrohata, unang majo mulak kita, bohama acara tasasai. Tidak lama, paling lambat sampai jam 2, paling lama. Ya, oke. Berikan dulu tepuk tangan bagian sebelah kanan yang keras, kurang keras. Yang di sini bagaimana? Coba dulu yang keras, yang di depan gak tepuk tangan ini. Tepuk tangan dong. Ujung tepuk tangan yang keras. Sekali semua tepuk tangan. Hidup baby, silakan. Oke lah ya. Karena gini, si baby ini sekarang agak repot dia, nanti mau berangkat dia ke Medan. Silakanlah dulu duduk bere. Silakanlah duduk bere ya. Jadi itu amang pandita nami mak, itu amang pandita nami. Ujolo maju mamang inang asa marede hitatu ruas. Amang padita harap, amang padita Sibolon, amang padita Lumaraja, amang padita Siahan, don inang padita Boru Panjaitan. Ahmad lagu tamang. Alana hebat doa amang tanpa latihan, main doa minna. Lagu apa mang? Unang salah dah. Aku ya mang. Hagugo. Oh, udah ngalani haguguun. Tes. Sip. Seorang latihan kita. Aduh. Tes. Pandita Mei, dia. Tes. Aduh. Tes. Mana? Bado, ayo kan dibagi sepanganon. Jolo. Ya. Jadi jolo sidung jo hami maret dia manginang asa martangiang ate. Bado, rada hitang? Iya, musik. Iya, halo. Tak support jual amang pandita, bodoh be kita tepuk tangan. Adityo be Akasya Laona. Oke, Pendeta HKBP Sutoyo dipimpin oleh Pendeta Arraha. Oh
asa pendeta, kupikir asa sambil manga kita diingenata, alai sebelum martangiang. Oh, tu dia dong, tu dia. Perlu dodohonon nami, tio amang majo makatai penok kita, sambil manga kita, tu sude anon namangan, boy ma adong do kantong sampah, ya, salina yudo kok kami di kita saluhutna, saya mangan dipamasuk manon tu kotak sampah, adong do panitia menyiapkan tempat. Jadi neneng marsipanganon mahitamang lanjut do sambil hiburan marsipanganon penuh lanjut do hiburan. Pimpin amang madok tangyang neng marsipanganon mahita. Baru pacetan. Dapat sada marohata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata para siroha mau liate mau pasata mituho Tuhan. Ala nunga hutangi ho kami hatam nabadia. Napai ngoto kami ale Tuhan mace gudang do HP pabenamu dihami. Mace gudang HP ale Tuhan aka pasu-pasum dihami. Na tapi kun adupan nami akan namaol manoktong doho mangaramoti hami. Ubay ni madok muliate hami tuho Tuhan. Upasatami madiri nami asa mangulahon lo maniroham. Ubay ni selehon mahagugoon. Hai pason di hami ganuk marsada-sada. Asa margogo hami re Tuhan mangulahon lo maniroham dingul namion. Tarlu mo bisa to kinari le Tuhan neng marsipangano mahami sian asin ni roham. Pasu-pasu masih pangano ni gabi hagogoon hai pasod di hami. Asa marago kami Tuhan toktong mangulakon akalo manirham mangelujongi aka pasu-pasum asa tau nak kami pegabi pasu-pasu di umaliang nami. Tuhan nungau pasat hami nasa natolap ni gogo nami. Nasa tolap ni pikiran nami ali Tuhan. Atong say jalo masalu nai. Songon roha mau liate nami tuho. Tabaya ka pasu-pasu tu jolanon akar ruas ni huriam. Asa molotung pemar dalam program ni huriam. Rak manupahi hami di bagasan roha nata rojar madok mau liate tuho. Molotung peneng nguduti hami nungan aka acara nami di sadarion. Ho mana jongjong di tonga-tonga nami. Marningo tami Tuhan tu akana soda potamangan di apalatikyon. Na pogos akana somarama na somarina. Patudu masih ni roham do basa-basa male Tuhan dinasida songon dalammu na patuduhon akan nadinggan di hami. Asarap kami memuji ho pasangapon guar munabadia. Holan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Amin. Iya, jadi salina itu panitia asa di Parwahoda asa sudah dapatan termasuk nadi Gijang itu panitia jangan lupa yang di atas juga sudah dapat yang di atas ya konsumsi kita udah dapat ya atas oke? Belum panitia tolong yang di atas belum dapat belum kebagian yang di atas tolong kepada panitia sekali lagi yang di atas belum dapat tolong dikontrol di atas. Oke, sekali lagi di hita saluhna boydo hita mangan di tempat adong donon tempat sampah. Jadi asa sama-sama menjaga hita teh. Oke, tu panitia parok kamu di sudai posisi unang sampai adong naso dapatan si panganon. Salina itu panitia nah di Gijang dang dapatan dope asa dikontrol. Pada panitia untuk yang di balkon belum kebagian. Baik. Mana Alek? Alek sudah putar? Pemain keyboard seksi konsumsi asal dicek jor tu Gijang. Namang yuk usai tu panitia unang lupa tuaka paditata perhalado konsumsi tu paditata unang lupa panitia asa coba dicermati unang sampai adong naso dapotan bagian kru sound system na di Gijang bagian kru sound system na di Toro tu panitia tetap maju kita hundul di tempat tate talian maju kita 1 jam 2 paling lambat baik ada baik kami akan coba mengisi dari kami Bonatri tapi Bonatri Plus mengganti rekan-rekan dari Stoyo juga Donald Tanjung iya asa tertib kita teh dari kita untuk kita oleh kita dari studio artis nape kita dotong jadi nggak ada kota kamu ala amang panita nami nang dopiate nah oke
Ngabe? Ngak. Pada panitia seksi konsumsi yang di atas sebelah kanan saya belum kebagian, yang di atas di depan saya juga. Sabar ya kepada saudara-saudara kami yang di atas agar bersabar, panitia sedang mempersiapkannya. Baik, satu nomor lagu mungkin tidak semua orang mengetahui ini. Iya, Salpudo Sude.
Terima kasih kepada rekan Panjaitan dengan Ronald Tanjung. Selanjutnya Baby, udah siap kawinan? Silakan maju lagi. Oke lah, jadi baik si Baby masih ini sebentar. Nakpola ke beratak kamu lemari di hamina tu lutong. Boy do? So na Paulo so si berek kamu do hamina meret di huberek. Oke, alana artis na kita do sude, ala mang pandita be lagi makan. Lo maju kami musik selanjutnya. Hah? Hah? Iya, kita. Sama-sama. Dus donak kok nak, nang tua nak. Ya, Oke. kita tengah sini. Feby Sitorus. Masih lanjut. Oke. Kepada panitia tolong diperhatikan ya, yang di atas sudah dapat belum? Sekali lagi kami bertanya, yang di atas sudah dapat belum? Di atas. Panitia di atas belum? Panitia. Ya, untuk abang-abang di atas masih ada yang belum dapat. Oh, mohon maaf panitia mengatakan lagi OTW katanya, ada masalah di jalan. Kita tunggu sebentar ya makinannya. Kepada Ito dan Layang di atas, sabar kita sebentar. Informasinya katanya yang membawanya itu katanya bannya pecah, tapi dia udah dibantu sama ojek. Sabar ya. Oke ya. Kita lanjutkan menghibur. Dos donak kok nanan tua. Iya. Oke. Lagu terakhir dari saya Feby Sitorus sebelum sudah dibilang tadi oleh Tulang kalau Feby harus segera menuju airport. Jadi satu lagu terakhir dari Feby, Dos Donak Kok. Kita nyanyi sama-sama, Mangina. Kakak abang kita joget sama-sama. Yeay! Sayang
semua. Selamat Pesta Gotilon Parheon Ama. Iya. Satu lagu lagi masih bisa ya? Masih ya? Bisa lah. Coba lagu pilihanmu aja yang agak lembut, yang lagu Batak. Ya, ini satu nomor lagu dari si Pebia. Habis ini dia mau berangkat ke Medan. Saya Juma'au ya. Oke, silakan. Oke. Karena kita di sini sedang berpesta, merayakan pesta Gotilon dan Parheon Ama. Jadi bolehlah ya kita nyanyi satu lagu cinta lah dulu ya untuk kita semua. Ya, semua pasti sudah tahu lagu ini. Jadi Feby mau ajak kita semua yang sudah makan, kita nyanyi sama-sama.
Oke, masih bisa? Udah ya. Oke lah. Jadi terima kasih lah ya Pebi ya, karena jadi dihamu amanami nanami dok layanami botonami aneng berangkat masih Pebi itu Medan tak buat di Bagasat Tangiang alana Belgado ulun nadisan di tingkat nasional ya. Kebetulan di mana sedang merintis karir untuk sebentar lagi dia akan lebih terkenal lagi. Baik. Oke lah. Di hita saluhna tu panitia sadinai tolong dia kena sodabotan konsumsi DP manang makanan supaya diperhatikan. Tolong bagaimana sudah sampai sadinai tu panitia. Oke. Selanjutnya oke. Lek, sini lek. Gereja Bulun. Eta, lek sitorus mah, lek sitorus bapak si Bebi. Lau buruna bapak nama. Oh itu? Oke lah berdua lah. Ingok gereja Bulun. Oke. Ya, Mister Sidaputar, semangat ya, Mister Bot. Apakah itu? Itulah gereja HKBP Sutoyo, jangan pernah lupa.
apa panoton nate? Alai na disonope panoton dodah. Jadi bahwa kita tu panitia, kita lanjut do. Gimana Pak Ketua? Oke? Masih ya, lagi ya. Oke lah. Bikin aja lagu Caca. Bawan ma saya buat. Ini lah isi galingging. Leh. Anak naburju 1, 2 ya. ngatur be lagu si galingging Dari abang silaban. kita untuk kita oleh kita. Cek. Sih. Siap. Hop. Ngalo jabe seksi acara. Akalan sia. Maklum mamu deh bang, ngamet tuh ya. Biar sebuah lagu anakku Nabuzu. Anakku Nabuzu, anak kasih aku, anakku na lagu ingodo ama dia kabur dari la tua mi pamor hato na masikolai tuluan nada oriama Benito ama Benito manau na hati Molo hui ngoto sudah ama wangala homnau salbui si patalo mosto na dua mo di sihaburiani Utania kondo macai gomo sama Akiatu baro ami Dijalono ama Dijalono Lagi aki ama Sudah dirobeani Anakku na burju makamamang naman sikolay.
naratoan di anak lagu si matalobos do na dua-dua mo isira buliani unang iyak kondo macay mo sama ang iyak mo baro habi surat dirohani masih amin-aminan masih tutur-tuturan sama surat dirohani anaknya burju. Sebagai lagu berikut terakhir ada satu lagi sorry pada Naburju Sadanai Sorry pada Siapa Naburju. Padita sorry pada Naburju Aka sorry pada BG hamu endion akan Naburju do hamu sorry pada i Om Maidena Om Mahadana masa dang apa padaku Naburju naeba nalambok malinu oh maho baru diraga dinodoni dai lagi hamu sorry pada salah doa
demikian. Mau live sendiri, kami nggak mau hita. Luar biasa. Nggak boleh hian. Iya. Mau dong rekaman cara. Adong Kita nama. Adong Panginoon nilai siatu-siaturi song na bereng-bereng kita. Adong siaturi. Adong Panginoonmu, Satri. Oke. Arong dobe. Alam marputin nang. Oke lah, upikir Nang marputo, silahkan. sampai Ya. so ini macara na pinasama tu panitia. Pinasama tu ang pandita mo asa ditutup aton, uloton. Omar foto depe. Perlu foto-foto? Bah, oke lah, oke. Foto itu cantik nggak foto? Mau nyanyi? Ah, nggak dari tadi. Nggak melapor sama MC.